Акәашаратә ҟазара ҳмилаҭ рҭоурых еиҭазҳәо, ҳажәлар рҵас, рқьабз зныԥшуа, аԥсуа инхашьа, ибзазашьа аазырԥшуа аӡыцқьа иаҩызоуп. Аира, аҿиара, анхара, агәырӷьара, алахьеиқәҵара, абарҭқәа зегьы раарԥшраҿы ауаҩы иҩныҵҟатәи идунеи иҵанаҳәо ахымҩаԥгашьала дныҟәоит. Уи игәалаҟазаара иацкуп инаигӡо акәашара. Акәашара ҳажәлар еснагь иазҿлымҳан, ари аҟазаратә культура абиԥарала инеимда-ааимдо иааргоит, иара иамоу абеиареи ахаҭабзиареи иреиҷаҳауа. Абарҭқәа зегьы ҳәаа ақәызҵоз аԥсуа хореографиа аб Едуард Бебиа ҳажәлар ирымаз аҟазаратә беиара аизырҳара иашьҭаз, аԥсуа қыҭақәа дрылаланы аҟазара злаз аҿар анеидикылоз, ҳаԥсуа хореографиатә культуратә ҭоурых аҿы далеигалеит ԥсабарала аҟыбаҩ ду злаз, аԥхьаҟа аҭоурых иазынхаз аҟаза Акаки Қьаамын-иԥа Малиа. Аҟазаратә мҩа зынӡа иазымхәыцуаз ақыҭа ҷкәын хәыҷ ибаҩхатәра иабзоурахеит аԥхьаҟа иааирԥшыз алшарақәа. Акультуратә ҵараиурҭа даналга, Акаки аҳәынҭқарратә ансамбль аҿы аус иуан, инарылукааша кәашаҩны ихы ааирԥшхьан. Ҟазара ӷәӷәаны излаз аԥсуа ҷкәын иакәын. Даара ицкәашарагьы даара ибзиан, имариан. Ииҳәо, акәашара бызшәала ииҳәо угәаҿынӡа инеигон, убри ицкәашарагьы даара имариан. Сара Акаки дызлаздырыз убри иоуп. 1966 шықәсазы ансамбль аҿы сааит, сахьааиз иара убра дкәашон. Нас усҟан ҳансамбль акакәын иҳамаз, уажәы ԥыҭк ҳамоуп, аха училище, хореографическое училище ианалга, Вова Кварчиа, Кандид Тарба, Акаки Малиа, убарҭқәа зегьы, Онери Бебиа, зегьы ансамбльҿы иааин убра аус руан. Ҷыдала иара, сара зегь раасҭагьы уа сышмаҷызгьы игәасҭахьан убри ифантазиақәа. Убри убыс акы налеиҵон ахореографиа, акәашара ицоз, аԥсуа кәашара иаҳараӡак. Уажә ҳара еиқәырханы, ҳҳәап, епизод хәыҷык ҳамоуп, иара инапкымҭа. Убри еснагь исгәаԥхон, исгәаԥхон, ажәакала, уажәы аураашьа ҳәа кәашарак ҳамоуп. Убри иара иалагамҭа, иусумҭа хәыҷы убра иҟоуп. Ну, ахәыҷы ҳәа изысҳәо, иара уамак еиҵыхны иҟаӡам, аха иара ус қәралагьы имаҷӡам азыҳәан, ихатәроуп цәгьала, ус еиҿнакаауеит убри акәашара. Убыс еиԥш иҟаз, нас иҵегьы иаҳҳәап, уажәы аибаркыра кәашарақәагьы иара инапкымҭақәа сгәаламшәо, иара иҵаҟангьы аус иуан, Гәдоуҭа ансамбль убас иҟаҵаны иман, аҳәынҭқарратә коллективқәа иреиӷьын. Ицкәашарагьы акыр ҳаҭыр аман ивагылаз рзы, избанзар, иара дҭышәантәалан, асцена акыр данаалон, иҩыза дымҩақәиҵон. Раԥхьаӡа акәашара, актәи акәашара исыкәашаз, апартниор ҳасабла сызцыкәашаз Акаки Малиа иоуп. Иара усҟан дкәашон асоло ашьхаруаа рыкәашара, горский танец ҳәа иҟан. Убри сицкәашон. Даара сицәыԥхашьон, егьиун, аха иара убас аҟазшьа иман, маи, абри абасоуп, абри абасоуп, арахь быԥшы, анахь апартниор ҳасабла раԥхьаӡа избаз иара иоуп, иара исзырбаз асценахь аҷкәыни аӡӷаби рыцкәашара убри исзырбаз иара иоуп. Убри убасҟаара иҿҵаара мариан, убасҟаара иара адвижениақәа еихыршәшәо иҟаиҵон, аԥсуа движениақәагьы нас убак ирацәаӡаны иҳамаӡам, аха иҳамоу ахәыҷгьы убри еиҟәншьааланы аҟаҵашьа цәгьашәа дақәшәон иара. Абри алирикатә акәашарақәа даара ибзианы иҟаиҵон, иаргьы ибзианы дкәашон. Зхатәы фантазиа змаз аԥсуа ҟаза ус баша акәашараҿы дзаангыломызт, иара дырҿиаҩын, аԥсуа фольклор иагәылган акәашарақәа ықәиргылон. Даҽаӡәы диламҩашьо ихатәы стиль иман, иқәиргылозгьы ахәаԥшҩы изааигәаз аҭоурых изнаигон. Акакь иара ихатәы фантазиа иман. Ауаҩы ахатә фантазиа умамзар, уусура бзиа умбозар, аус узуӡом. Ари ихатә фантазиа иман. Иара акәыршақәа иқәиргылоз аҽаӡәы итәы еиԥшны иҟаиҵаӡомызт. Иара хазы иҟаиҵон. Акакь илеишәагьы акәашараҿ ус иҩыза дыҟаӡамызт, уаҳа дхымкәа бзиа, алеишәа бзиа змаз, аха абри акәашара ианазыҟаиҵоз илеишәа бааԥсын. Иара ишиҭахыз иҟамҵартә ԥсыхәа ааӡамызт. Избанда иара икәашареи, иара ихәыцреи, иара идунеихәаԥшреи аҽакала иҟан. Абри ажәытә кәашара. Ачара кәашароума, аҭыԥҳаи арԥыси еицыкәашоума, урҭ ҳара хатә дунеик ҳамамзи, ҳхатә ҵас, ҳхатә қьабз, абри зегьы уаҟа иаҵубаауан. Ашәа, ажәа, нас уеинҟьашьа, сыкәашашьоуп, абри аԥсуаа иҳамоу зегьы Акакьи Малиа идунеи аҿы иҟан. Убри азыҳәа, ну, иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳалшоит ҳара, абри аҩыза ҳазнижьыз, зегь реиҳа ибзианы инижьыз, ииааӡаз роуп. Уажәыгьы ныҟәызго, абри уажә хәыҷык ҳара ҳаԥсуа кәашара егьырҭ иаланагалоз зегьы ҳашьцәа роуп, адыгаа роума, ҟабардаа роума, уи ашьхаруаа рыкәашарагьы ҳҳәоит, аха ицқьоу аԥсуа кәашара, уи аҭышәынтәалара, ҳара хәыҷык аԥаҭ-ԥаҭрахь иаҳгеит акәымзар, ҵакы змамыз кәашара ыҟаӡамызт. Мызкы Малиа Акакь иаргьы саргьы, Кәтол ақыҭоума, Ҷлоуоума, Дәрыԥшьоума, Лыхноума, Аҷандароума, иара убриаҟара иҟазара ӷәӷәан, абри сыманы ажәытәтәи аԥсуа движениақәа рырбара азыҳәан иареи сареи ҳаицын. Ус ааԥхьара ирҭеит Ҟарачы-Черкесск ансамбль рыман, Эльбрус ахьӡын. Абра усыццар сҭахуп, иҳәан, Ҟарачы-Черкесск ҳцеит. Усҟан ансамбль Эльбрус захьӡыз убра ԥшь-кәашарак ықәиргылеит. Ҟарачы-Черкесск аҿы аԥсуа аԥхьатәи хореограф убра мызки бжаки иареи сареи ҳаицын. Мызкрыла аԥсуа кәашарақәа иқәиргылаз Елбрусы иманы абра аԥсуа театр аҿы аԥхьатәи аконцерт дирҟаҵеит. Акакьи акәашара анықәиргылоз ахәаԥшреи уи алахәхареи насыԥны ирыԥхьаӡоит уи аамҭа иаҵанакыз аԥсуа культура иазҿлымҳау зегьы. Иара убриаҟара афантазиа бзиа илан, акәашарақәа иара ихала абас иӡбны, даара иԥшӡаз акәашарақәа, аҭыԥҳацәа рыкәашара ҟаиҵеит ашәҭқәа дыркны, нас егьыс акәашара хкқәа даараӡа ирацәаны, абри аԥсуа жәлар рыкәашарақәа ибзианы убас иқәиргылон. Убриаҟара абаҩхатәра бзиа илан, иаргьы далгахьан Аҟәатәи акультуратә ҵаралашаратә ҵараиурҭа ахореографиатә ҟәшаҟны. Иара убыс иҟазшьа ыҟан, иԥсмоура ыҟан, аԥсуа жәытәтәи адвижениа анурбоз дычча-ччо, иара игәыбылра сыман. Сара исгәалашәоит, ансамбльҿы иҟаиҵеит алирикатә кәашара абаҳчаҿы ҳәа. Убас иԥшӡан, убас ибзиан, убри амаҭәа иршәызоума, ҽакоума, зегь рыла азнеишьа идыруан иара. Цәгьалаҵәҟьа аҟазара бзианы излаз аӡәы иакәын. Абра атеатр аан рықәгыларақәа иааны, иара иарцахәуама, ириҵоума, Гаграа ртәқәа роума, абри араион иадҳәалақәоу зегьы убарҭ абра атеатр аан иқәгылон. Иааџьоушьаратәыз рызегьы, иара Гаграагьы Риҵа, нас Ерцахә ансамбль, убыс иара инапы иҵиххьан рызегь. Иаҳарак нас Ерцахә, иаҳарак Риҵа ансамбль аан. Нас Ерцахә аан уа ирацәаӡаны дыҟаӡамызт аамҭа кьаҿк ала, аха иара напхгарагьы аиҭон. Убысҟан даныҟаз, убысҟан ирцыхцыхны, иара амца ицрамзи, иара акалашәа даан, ус баша-маша дналас-ааласны аус иуӡомызт, ианиуаз иуан. Акаки Малиа акыр аԥсуа школқәа рҿы аус иухьан, еиҵаиааӡеит аԥсуа культура иашьаҟаны иаҵагылаз аԥсуа кәашаҩцәа. Сара ашәаҳәарахь саан, иара акәашарахь даан, аха сара излаздыруала, уи Ԥақәашьгьы аус иуан ашкол аҿгьы. Ахәыҷқәагьы азааиҵон. Убра ахәыҷқәа изааиҵоз Черкесск иҳаманы ҳцеит, саргьы сицын убысҟан. Уа актәи аҭыԥ ааныркылеит. Иахьазыҟаиҵозаалакгьы, Акаки иахьа аус ахьиуазаалакгьы, актәи аместо рымгар ԥсыхәа аӡамызт, избанда убыс дазааиуан, убыс гәыкала дазыҟан, убыс аус иуан. Акакь данҳамаз ауп, ҳәоуп сшыҟоу сшәымҩашьозар, Иугославиа ҳаан, Румыниа ҳаан, Черқьесск ҳаан, заҟа џьара ҳцахьеит. Дыбзиан, цәгьала, илеишәагьы ӷәӷәан, иҟазшьагьы бзиан зегь рыла, иусура бзиа ибон, иагьынаигӡон. Ҳа ҳауп зҳәо аҷкәынцәа рхаҵкы сцааит, аӡәгьы дсырӡаӡом, аха уи иусушьа, уи иплан ҽакын, уи икәашашьа ақәыргылара ҽакын, уи иара ихатә фантазиа иман, иара ҽакала дыҟан. Нас абаҩхатәра змаз аҿар еизигон. Убырҭ даара ус бзианы ирыдиулон. Иусура маншәалан, аус ицура маншәалан, убриаҟара иҿҵаара мариан, бзиан убас. Дуаҩы ҳалалын, дуаҩы аамысҭашәан. Уи аамҭазы Очамчыра араион аҿы еиҿкааз акәашаратә ашәаҳәаратәи ансамбль «Ерцахә» ахьӡ хара инеиҩхьан. Уи аиҿкааҩ аԥсуа композитор Кәасҭа Чингелиа Акаки Малиеи дивагылан, аамҭак азы акыр аус руит. Урҭ русеицура иалҵшәахеит аԥхьаҟа ансамбль аҳаракыра ду иаиуз. Акаки Малиа иқәиргылаз акәашарақәа уарла-шәарла акәзаргьы иаабар ҳалшоит еиҭарҿыцны Очамчыра аус зуа ансамбль арепертуар аҿы. Аԥсуа ажәытә иҟаз ашьацәхарԥреи, ажәытә иҟаз аԥсуа кәашарақәа зегьы, аиаша сҳәарц сҭахуп, хәыҷык иаҳцәыӡуа ҳалагеит, аха иара иԥсуа движениақәа иахьа иаанханы иҟоуп. Уа ҳансамбль аҟынгьы иубоит, Ерсахә аҟынгьы иубоит, Шьараҭы аҟынгьы иубоит, избанзар, ажәытәан аԥсуа движение ҳабацәа иркәашози, уажә ҭынч кәашара уҳәар ауеит, ирццакны акәашара уҳәар ауеит. Иара Акаки данаақәлоз асценаҿы иаразнак дыԥаны дықәлаӡомызт, ашьшьы-шьшьы-шьшьы-шьшьыҳәа ҭынч кәашара ҟаҵаны, аԥсуа ҭынч кәашараҿ убыс хореограф дуӡӡа иҳамаз иакәын. Аха ҳгәы иаанагоит, ҳарҭ убри аԥсуа движениақәа ҳхамышҭӡакәа, иалаҳҵап абри ансамбль аҿы ари адвижениақәа ҳәа убас сгәы иаанагоит. Ахореографцәа ыҟоуп, гьамала еиԥшым нас. Зегьы, ишԥашәасҳәари, иҟазаап, ирацәаҩызаап, ибзиазаап, аха ахәыцрақәа хәыҷык абри ԥхьан исымҳәеи, афольклор ҵаула, мамзаргьы ҳлитература, мамзаргьы ҳлакәқәа инадыркны зегьы хәыҷык ахореограф оумашәа ашәа, ажәлар рашәақәа зегьы удыруазароуп ухореограф бзиазарц уҭахызар. Иҭҵааны иудыруазароуп. Анахь уцаны акы уазыӡырҩны акы иааибаны акәым, уара ухаҭа ҩныҵҟала, гәыла-ԥсыла, абас дыҟан Акаки рыцҳа. Ари нас, ишԥашәасҳәари, ажәытә ашәақәа, ажәытә жәабжь бзиақәа инадыркны, иа дызхаанымыз акгьы ааӡамызт. Убриоуп зегь зырԥшӡо. Иахьа убри анубаауеит ахореографиа уажәы, џьара кәашарак ҳбома, џьара ақәыргыларақәа ами еиуеиԥшым. Абри нас иахьатәи аамҭахь иаразнак иҳарҵәир ҳҭаххоит, ус иашаӡам. Амни агәыцә иааныжьтәуп афольклор. Фольклор уи ауаҩы деилоуҳәар, акәымжәы шәуҵарагьы уи фольклоруп ҳәа ус иахәаԥшуа џьоукы, аха уи ыҟаӡам. Уи нас аутентичность ҳа иаҳзыҟаҵом уажәы, ажәытә ишыҟаз, аҿатә ишыҟаз ҳәа, уажәтәи аҭагылазаашьагьы ауаҩы изнаугароуп. Иахьа уеилагәамны, уеилаҟаны ус иауӡом. Ажәакала, убри зегьы еиҿкааны, еиҿбааны ибон иара. Убри Акаки, убри дазымхәыцкәа ус ашьаҿа ҟаиҵаӡомызт ақәыргыларақәа игәы ианҭаз. Убыс еиԥш даан иара рыцҳа, нас, иусумҭақәа ҳгәаҵа иҭоуп, иахьынӡаҳалшо ҳахылаԥшуа. Сус насыгӡеит ҳәа ҭыԥк аҿы иаанымгылоз аԥсуа хореограф иԥышәа ахьаҭахыз ихы деигӡомызт. Убас Шьараҭын иалҵны Гәдоуҭа ансамбль Риҵа еиҿызкаауаз акәашацәа дырҭаххеит збаҩхатәра ҳаракыз ауаҩы, иагьырыӡбеит Акаки Малиа даарыԥхьаразы. Нас усҟантәи аамҭа ишәгәалашәоит арҭ, нас, ақырҭцәа рхаан. Аамҭа убас, нас, укәашеит, укәашеит, аҭаҳцәара иалалақәаз ҳрацәахеит. Амала Бебиа рыцҳа илшоз ҟаиҵон, нас общежитиеқәа ҳзыҟаиҵеит, аха иаҳцәыцәгьахо иалагеит. Ҩыџьа хшара змаз ыҟан, егьи аӡә дызмаз ыҟан, аха зегьы акыраамҭа ус аауеит, нас ҳацәгьамкәа ибзиаҵәҟьаны иаҳҿылаханы Гәдоуҭа ҳцеит. Ну, аквартирақәа ҳҭаххеит. Ҳахьлеиз, Озган Константинович убас иҳәеит, иҟашәҵа ансамбль бзианы шәааны, иҳәеит. Усҟан Саид Родионович райисполком дыҟан, егьи райком партиа дыҟан, Иулиа Папԥҳа. Ҳаауеит, аха анхара ҳҭахуп. Патугьы ҳақәырҵеит, изахәҭаз еиԥшҵәҟьа аквартирақәа иаацыз ҳазегьы абраан. Гәдоуҭа аквартирақәа ҳауит. Нас Озган дибзиан даҳхаҵгылт. Нас ансамбль аиҿкаара ҳалагеит ҳара аҷкәынцәа илеиз. Нас ГОС аҿынтә еицақәаз ыҟоуп, егьи иалҵны Гәдоуҭа иҟақәаз зегьы, Базба Гена дыҟан уа, нас аҷкәынцәа ҳаԥшааит, аӡӷабцәа ҳаԥшааит, егьи ҳалашьақәыргылара ҳалагеит. Ҳазегьы, уаазҵаауазар, ҳазегьы еиҟаруааны ҳҟалеит. Еиҟаруааны ныҟаны сара ҳаицыкәашон, алаф ҳәон, дынаҳәон, аха там ответственность нас иӷәӷәами ансамбль анеиҿукаауа. Ҳалаган, ари Акаки даадыруан, Малиа. Амашьына змақәаз ҳҩақәтәан ҳааит. Уара, абас, абас ауп иҟоу. Еиҳабны уаҳҭахуп. Ҳазегьы ицаз, ҳазегьы, ну, апрофессионал рымҳәои, ҳазегьы Шьараҭын аҿы иҟоушаз, баша-маша усҟан Бебиа ҳазыҟаиҵомызт. Дахьлеиз, иқәҳаргылазгьы ибеит. Ҽакы-ҽакы длахәаԥшуан, ҳаигәаԥхеит. Ансамбль Риҵа акәашацәа ирымаз рбаҩхатәра ихы иаирхәеит аԥышәа ду змаз ахореограф, иагьеиҿикааит зыҩаӡара ҳаракыз ансамбль Риҵа. Инагӡахеит аԥсуа кәашацәа рыгәҭакы, иаԥырҵеит ансамбль Риҵа, бзиа ирбоз русура иаӡбеит рматериалтә ҭагылазаашьагьы. Ансамбль Ахьӡ-аԥша убасҟак иҳаракхеит, уи иабзоураны агастрольтә ныҟәарақәа рацәахеит. Иеиду аштат, Канада уҳәа акыр иныҟәеит ҳакәашацәа, аԥсуа культура адунеи иаларҵәо. Куба ҳцеит, гастроль ҳасабла. Уантә ҳаагьежьын, Германиа ҳцеит. Германиантә ҳаагьежьын, Венгр ҳцеит. Ашьҭахь ҳазԥшуаз, ҳазԥшуаз акәымкәа, абас Америка аҿынтә ааԥхьара ҳарҭоит. Ҳазегьы аколлектив ҳҽааизаҳкын, ӡӷаби, ҷкәыни, еиҳаби, еиҵбы зегь ҳнеин, Озган иҿы ҳнеит. Уи усҟан импресарио иахәаԥшуан, џьара ҳаргәаԥхеит, ма Германиоума, ма Кубоума, ҽа импресарио ҳаназгьы игәаԥханы, уигозароуп, егьыс узцаӡомызт. Ашьҭахь ҳтәан абас Константин Константинович, Акаки Малиа, абас ааԥхьара ҳарҭеит, ишԥаҟаҳҵо? Аха сара арагьы аҟәрышьтәыми, аҟәрышь мыжда есымша ипроблемоуп. Саид Родионович дааиԥхьеит, Иулиа Папԥҳа аҩбатәи аҭыԥ аанылкылон араиком аҿы. Рыхҩык рҳәеит, шәҳашьҭоуп, рҳәеит. Ну, ахәдара, ахәаԥса зегьы. Аи, аԥхьа Канада ҳтәеит. Убра ҳаҟан мчыбжьык. Нас штат Иута, уахь ҳдәықәырҵеит. Нас, сыԥшӡамзар, Рексбург ҳәа абри родео, адәны рызегь ҳалахәын. Ҳахьнеиз ҳара еицыз акәашаҩцәа, 10-ҩык аҷкәынцәеи ӡӷабзи. Иулиа Захаровна дҳацын, Акаки усгьы ансамбль аиҳабы иакәын. Абри Канада ицаны ианааи усҟан актәи амаӡаныҟәгаҩ Ҳаузган дыҟан. Уаҟа араион ахантәаҩыс иҟаз Мсас Ҳаџьым-иԥа Ҳабарҵыс ҳәа дыҟан, даара уаҩы аамсҭашәа, акры здыруаз инаганы иҟаз иоуп, егьиуп, даара ҳӡыржәгеит, ҳраион ганы иҟашәҵеит, егьит ҳәа. Абарҭқәа зегьы ҟаҳҵеит, аха ҳара доля ҳәа акгьы ҳамаӡам. Арахь ҳара иҳалшақәо жәбоит, иаҳахьи Мсас Ҳаџьымович ҳәа данизҵаа, уара иуҳәо закәи, Акаки, доля ҳәа, сара ушԥасацәажәо, доля ыҟаӡам ҳәа, ҽакала еиликааит иара. Егьи, Акаки изхиҳәоз иара доля ахаҭа акәын. Изысҳәо, рызегьы рацәажәашьа дақәшәон, нас алаф ахь иигон, имҩаԥысыз ахҭысқәа зегьы абри ахақәиҭтәратәгьы абри ҳақәԥарақәа зегьы дрылахәын. Избан акәзар, даԥсуа хаҵан, аԥсуа гәаӷь иман, ахәыҷ бзиақәа иааӡеит, иԥҳа диӡбуп, иҷкәын ҳколлега иоуп, иубаратәы иҟоуп, дахьиз, ҭаацәара иҩнигаз, иааихәмаруа ахаҿсахьақәа, аки-аки иарбанзаалак ак ҟәнушьо ыҟам, убас дҳавагылоуп. Акызаҵәык ҳгәы иалоу ирласны дҳацәцеит Акаки. Акаки Малиа ирҿиаратә мҩа уанахәаԥшуа, иџьашьатәу акы акәны иҟоуп арҿиаҩы еиуеиԥшым араионқәа рҿы иусура иалҵшәахаз. Иахьа ақалақьқәа Очамчыреи Гәдоуҭеи еиҿкаау ансамбльқәа аҟаза иџьабаа шаныԥшуа убаратәы иҟоуп. Ҳамҩашьо иаҳҳәар ҳалшоит, урҭ рҭоурых аҿы Акаки Малиа ихьӡ еснагь ишадҳәалазаауа. Ажәлар рҿы амыцҳәамҭа аҟынтә иаауаз зегь гәынкыланы измаз акәын. Уи убаратәы иҟан, иусушьаҿ иахьабалак. Аҵыхәтәан иахьаҳбаз иара абри дцан, Ерцахә ҳәа иԥхьаӡоу, Бжьуаа рҿы Нарҭаа ахьӡҵаны, уа иԥышәа еизигахьаз зегь убра иааирԥшит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ааигәагьы иаҳбон абра Мықә ашҭа дара аныкәашоз егьиуз, усҟан ианамуӡоз аамҭақәа раан Акаки илиршаз рацәаӡоуп. Ну, идырны, зегьы еихыршәшәаны, ажәлар дрылалан ақыҭақәа рҿы, иара усгьы ус иуан, ашколқәа рҿы, абарҭ олимпиадақәа, уи анцәа иџьшьаны усҟан ҳклубқәа ыҟан, ҳқыҭақәа ыҟан, аус рыдуларатә иҟан, аҿар уааӡаратә иҟан, абарҭқәа зегь ныҟәигеит. Нас иҭаҳцәа бзиан, цәгьалаҵәҟьа деилылкаауан, хатә ҩыза замана, Цыргәышԥҳа Роза, уи нас уа аҩнаҭаҿы ҳнеилон, сара нас салганы санаа, аспектакльқәа анаҳшьҭуаз, апремиерак иагижьӡомызт, нас аҩныҟа ҳнеигон, џьара данцалак, усҟан ацарақәагьы закәыз жәымдыруеи, аха акассетақәа ааигон, акассетақәа ҳрыхәарԥшны, уа дызԥылаз, уаҟа имҩаԥысуаз, иарбан фестивальзаалак излахәыз, ирҿиҵааз, абас есымша иԥшаауаз. Уамашәа убаратәы иҟоуп. Џьара ҟәрышьк ацымкәа, џьара акала дыхнахуа акәымкәа, ус ԥсабарала, хьаала иԥсуара ныҟәигон, убри азы даара, даара пату иқәуҵаратә дыҟоуп. Зыԥсҭазаара зегьы зусура иадызҳәалаз Акаки Малиа иԥшәма Роза Цыргәышԥҳа дырҟьажәҩаны дивагылан, ихы здикылоз аус аҿы еснагь адгылара илҭон. Аҩназы игәы ҭынчын. Акаки иԥшәма Розеи иареи ирааӡеит рҭаацәа реиԥш акультура иазааигәахаз аԥеи аԥҳаи. Ԥшьҩык амаҭацәа иҭынхеит. Урҭ рабду ирзаанижьыз аҭынха ду ҳаҭыр рзақәуп. Иҭоурых иазҿлымҳауп, зегь акәашара рҽазырымкызаргьы, аҟазара иазааигәоуп. Ҳмилаҭ ашәарҭара иҭазыргылаз аибашьра хлымӡаах ианалага, ансамбль артистцәа рыла еиҿкаахеит абаталион Шьараҭын. Ишыкәашоз еиԥш еибашьуаз ҳәа ззырҳәоз ҳаԥсуа кәашацәа аибашьра адәаҿы рхы аадырԥшит фырхаҵарала. Урҭ зымаҵ руаз аԥсуа культура аҭоурых аҿы рыхьӡ хьтәы нбанла ишанырҵаз еиԥш, рыԥсадгьыл ахьчара аҭоурыхтә адаҟьаҿы рыхьӡқәа аанхеит наунагӡа. Дом культура рҿы ҳҽаалыҳәны аконцерт ҳауан. Ҳсаблақәа кны ҳзеисуаз акәымкәа, аибашьра иалагеит. Усҟан ауп ианынҵәа. Ааи, убасҟан инҵәеит. Ҳаргьы ҳсаблақәа аанаҳкылан, ҳазиашаз абраҟа ҳааит, ишәгәалашәоит, 89-й год акаамеҭ аилашыра аныҟаз, зны ара ҳааит, нас уа ҳцеит, ҳсаблақәа ҳкуп. Убри ала инҵәеит. Акаки Малиа иаҳзаанижьит ҳаԥсуа фольклор иагәылганы иааго ҳмилаҭ рыбзазашьа асценаҿы еиҭазҳәо абаҟа. Аҟаза иаҳзаанижьит хәы змам иусумҭақәа, хадара злоу ҳара ҳхы иахьынӡаҳархәо. Афольклор, сара сгәы ишаанаго ала, аԥсуа театр ԥсышәала ихцәажәои, ансамбль ашәаҳәареи акәашареи ԥсышәала ашәа ахырҳәои, уи ҳара ҳмилаҭ ахаҿы аазырԥшуа акоуп. Иара ипочерк хазын, иара иҟаиҵо иаразнак еилукаауан. Убысҟак убри алирика аҵаҵаны убас иԥшӡаны иҟаиҵон, даара угәы иахәаратәы уахәаԥшуан есқьынгьы. Убри аӡӷаби аҷкәыни рхаҿсахьа убас иааирԥшуан, са исыздыруам, убри аобраз ԥшӡақәа цәгьала ицәыригон. Аҟаза иаҳзаанижьит хәы змам аусумҭақәа, хадара злоу уи ҳара ҳхы иахьынӡаҳархәо. Акаки Малиа иԥсы ҭазҭгьы сынтәа ихыҵуан 80 шықәса. Иара иԥсҭазаараҿы хҵәеит иқәыԥшра дышҭагылаз. Аҟаза изаужьыз аамҭа акыр ишмаҷхазгьы, ҳкультура аҭоурых иазаанижьит абаҟа. Ҳара иҳамоуп ҳфольклор знубаало ақәыргыламҭақәа. Ахореограф Акаки Малиа ирҿиамҭақәа рыԥсы ҭоуп, иазыԥшуп даҽа ԥсҭазаарак, даҽа ԥсеивгарак.